Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mog bagi namor Mog terrorist ókkol ziín asé, iínoré ARSA ye marok, military ye marok, oinno ze honó kisimor torfóttu marok, moijjé den hoilé, Mog bagi mora deikkó den hoddé hoilé tuáñttu kúci laga foribó. Tuáñttu kúci no lage, tuáñttu fet foijjé, buijjó niya, maroiya ziín niki asé, military ye engori ké maillóre Mog bazi ókkolóre, hé? ARSA ye engori ké maillóre Mog bazi ókkolóre, en hoilé tuáñttu fet foijjé den hoddé hoilé, perecani dahá den hoilé, nizor koumoré yáto military re ocánti dahá den hoddé hoilé, tuáñr imanor mazé komzuri asé de yián buzíba kiyólla. Aijjattu 70 bosór age dóra dóriyoré plan banaiyóre Mog koum ókkolé Ruáingga koumoré zulum goríyoré aiyédde asé né nái? Eto kisimor bekkúne jane mara, gunári luwa, maiyafuaindóre burai gorá, gura gura fuaindóre mari féla, dec sáriyoré mani ki no hoó dafai diya, oinno decór mazé nelai diya bola zuri bekkún. Bolke aijja hailiya dó ekkán neeli hóbor neeli aiccé dé uggúa nojuwan Ruáingga boin, zibár guñça family tiyaré mari félaiyé Mog bagi ókkolé, mari félai baade abbar maiyafua íbaré Mog bagi ókkolé nizor beçi endilla dhoilla goríyoré endilla burai ókkol goijjé dé Mog bagir senior officer bodda bodda gini, buijjó né? Háir endilla hokkán hóbor asé loi erá age kessú Malaysiar hóbor asé, onorálla buli Malaysiar mazé operation soler dé endilla. Yar baade ar kessú military torfóttu Mog bagi ókkolóre jahannamot foóñsai dé endilla. Yar baade aró kessú hóbor ahóre incállah zaniyum. Aijja tarík óilde 7 tarík, 12 mac, 2024, din óilde cónibar. Te foóila cúruttu Mog bagi namor Mog terrorist zalem ókkol ziín niki asé dé asé, itará kessú endilla háiwani hálot ókkol goijjé dé añárar maa boinain ókkol loiyóre endilla iín zaniyum. Te añárar Busidong ziyán asé, Busidongor mazé endilla goto guzori giyé dé Me macor 17 taríkka becá beci Ruáingga koumoré Mog bagi ókkolé maijjé dé onorá hoi faro. Jan loiyé dé Ruáingga koumoré. Te endillar bútore uggúa Ruáingga boin zibár guñça family re Mog bagi zalem ókkolé mari félaiyé. Íbar family r mazé sirif maiyafua íba uggúa be baki accíl dé. Buijjó niya? Toi ziyán niki añárar Busidongor Wasila fara asé, hoddé asé, asé dé onorá sinó, zetará Busidongor asó, oinno zagattú ódde fare Wasila fara giyó dé hoilé onorá siniba. Toi zaga yíanor mazé táki buli hoór. Toi mani zaiyóre táki dé eriya, sáhara loi goi dé eriya. Toi boin íbaré Mog bagi namor ziín niki Mog terrorist zalem ókkol asé dé asé, mani nam, eçé nam uddá dóri hoiyé dé asé dé asé. Zibá niki Mong Salo hoiyóre Mog bagir endilla buwar levelor ítarar Mog bagi zalem commander eriya, buijjó né? Ítarar torfóttu boin íbaré mani becá beci burai goijjé hoddé endilla zana giyé, baade becá beci marpit ó goijjé hoddé endilla zana giyé. Toi yar baade zibá niki Mong Salo hoddé asé, zalem miya Mog bagir boro, mani uggúa boro levelor senior commander eriya, buijjó né? Toi íte endilla becá beci óiya no óiya bahana ókkol di diyóre Ruáingga koumoré dóri loi zai, loi zai, mani becá beci marpit, zulum sitam ókkol hoto kisimor goijjé hoddé hoilé, yían íte name mochúr óibo. Buijjó niya? Toi iín hoto boro zalem dhoilla lagedde, Mog bagi namor zalem ókkol ziín niki asé dé asé, buijjó né? Itará sirif boin íbaré no, endilla aró hoto guri guri boinain ókkolóre yar age endilla burai goijjé dé. Bolke Ruáingga koumor zibá niki commander in chief asé dé asé, Abu Ammar Jununi Hafizullah, tañí íbar torfóttu dó íbaye video statement or sáte hoil dé asé. Buijjó né, yar age. Toi endilla ziín niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé, iín zodi moijjé hoddé hoilé kessú Ruáingga koumottú duk lage dé dahá za. Tuáñra honó tuáñrar faní fúçar mazé miyal asé né hoiné hoiré házuri guccá no óiba inol. Buijjó né, duniyar mazé kafer mucrik hoóde iínoré súmaggane mari no fare, ze tará zodi insaniyotoré fosón goré, mani endilla milmilat gorí cúndor goríyoré táke, ar uggúa maincóre tokolif no foóñsa. Buijjó né, endilla iínor honódin tui át tuli no faribá, ítarar duk ó foóñsai no faribá, buijjó né, ítara uggúa insán hísabe, ítar dórmo ítar mane, tuáñr dórmo tui manobó. Buijjó né, lekin ziín niki Bormar mazé hodún añárar Mog Borma zalem ókkol asé, especially Mog kouma, iín háiwanottu aró bottor ói giyé goi, buijjó niya? Itará hoto kissú asé né nái, zulum iín bekkún Ruáingga koumor uore gorér. Toi iínoré zodi military ye maijjé den hoilé, ARSA ye maijjé den hoilé, ocánti lage dé dahá za kiyólla hoilé, aijja 2-3 din age onorá diyan tinnan hóbor fúinno, ekkán óilde Busidongor, ekkán óilde Mongdur. Ziyánor mazé niki ARSA torfóttu hoyek zagar mazé Mog bagi ókkolóre dóro goríyoré, mani ki no hoó, cáçaiyé, buijjó né, kessúr jane, mani jahannamot foóñsai diyé, ar kessúré endilla mani ki no hoó, lula bandor banai félaiyé, mori no basi, mani ki no hoó, guarantee sóra, ar kessúre zolo zinta dóri félaiyé, onorá hoi faro. Iínor zoriya kessú Ruáingga koume ocánti perecani zahir gorédde dahá zar, Mog bazi ókkol moijjé dé tarár yíanolla. Yar baade yíantu Mongdur mazé yó kessú maramari fúna giyé, hailla foór uore, buijjó né? Te iínor babode yó kessú fet furani dahá de dahá zar, Ruáingga koumor bútore Mog bazi ókkolor tarár. Buijjó né? Te hálot ki de yían zaniyar age. Toi Mongdur mazé ziyán niki Nakaka 5 asé de asé, yián bazi roiyé, onora hoi faro, Mog bagir torfóttu bar bar sairó dhákottú gíriyóre hámla goríbolla kucíc gorér. Lekin kamiyab no ór, zetobar kucíc goré, etobar kuñir more fán more, military torfóttu zaniyóre hawai hámla goríyóre mare de yián. Toi endilla hailla foóru mani soledde December mac ibár 5 taríkor din, mani adá raitattú dóra dóriyóre military ye zani fari baade Mog bagir torfóttu endilla Nakaka 5 ziyán asé de asé, yíanoré hámla goríbolla endilla kucíc gorédde yián. Endilla uottú aiyóre endilla ziniki Y-12 hoiyóre mani hawai hámla gorédde feling asé eriya, buijjó né, jet feling. Íin loi aiyóre beca beci hámla ókkol goijjé hoódde zana giyé. Buzí faijjó niya, total ítara ziniki eçé hámla ókkol goijjé de asé, íinor mazé 80 ó háñsa háñsi bom ókkol goni goni óre eri, buijjó né, 30 bar háñsa háñsi maijjé hoódde endilla zana giyé. Sirif ek zagar mazé no, endilla ziyán niki añárar Mongdur town asé de asé, mani Nakaka 5 ziyán asé, yíanor atara homot zeggún niki fara ókkol asé, yáni barir mazé hoitó sádde no hoilé, ze ze zagar mazé Mog bagi ókkol asé de, endilla cóndo lage de asé zaga, íin bekkúnor mazé mani bodor gorí hámla ókkol goijjé hoódde endilla zana giyé. Ziín zodi aññí zodi síra síra gorí óre zodi eçé hoitó sailé lamba cúru ói zaibó goi. Buzí faijjó niya? Zula fara óite mani yomma dháke dháke fara ókkol ziín niki asé eriya, buijjó né? Yar baade ziyán niki Tin Mailor mazé óite, yar baade ziyán niki Baicali fara hoiyóre niki ekkán asé, yíanor mazé óite, yar baade Mongdur townor bútore óite, endilla mani beca beci, mani Zula fara, endilla aró hokkán fara ókkol asé, buzí faijjó niya, ziín niki eçé nam ókkol hoiyé de asé. Toi íin zodi aññí ekkán ekkán dóri hoitó sailé lamba cúru ói zaibó, barir mazé hoitó sailé, townor bútore adde baáre sairó dhákottú berai óre endilla gorí óre Mog bagir torfóttu, sorry, Mog bagire mani military torfóttu maijjé de hawai hámla gorí óre, buijjó niya. Soledde December macor 5 taríkor din raittottú dóra dóri óre goto haliya 6 tarík foijjonto. Buijjó niya, endilla endilla hon thaimor mazé hotúnot hotúnot maijjé de binna 9 baze dóite, buijjó niya, yar baade 9 baze 45 minitor mazé óite, yar baade endilla mani goni goni eriya 10 baze 15 minit óite, endilla ziín niki jet feling ókkol asé de asé military ruwa, íin bodoli bodoli aiyóre endilla gorí gorí óre maijjé hoódde endilla zana giyé. Ar ziínor mazé ítara bodda bodda bom ókkol félai de asé, íinor mazé cóñço, mani ki no hoó, 1000 pound baade ki no hoó, 500 pound ola endilla bom ókkol uddá félai hoódde Mog bagi ókkolor, mani ze ze zagar mazé ítara cóndo lagiyé de asé eriya, buijjó né? Te endilla endilla mani hawai hámla gorí baade manúic ókkole hoódde motafe beca beci mani moribó, lekin ítara official hísabe hono no fa, kiyólla military torfóttu goni óre no hoó. Ar Mog bagir torfóttu de kiyamotor din binna dón hoibó, hodún Mog bagi ókkol jahannamot giyé de, kiyólla tarar borbadir hóbor kiyólla tara hoibó, buijjó niya? Te háir etolla hoódde, íin aññí detail or sáte hoitó sailé beci asé, te mamala íin loiyóre, buijjó né, ARSA ttu Mog bagi maredde yíanolla military ye mani Mog bagire Nakaka 5 ziyán asé yíanoré basai rakíbolla military maredde yíanolla kessú Rohingya beci fet furani dahá de dahá zar, buijjó niya? Toi tuáñrar imanor komzuri asé de nai, barir mazé dur hoiyum de fanir hoóñtte mesal dir, buijjó niya? Te yar baade bái, enol ar kessú Malaysiar hóbor, Malaysiar mazé bodda bodda flat ókkol ziín niki asé de asé, especially Selangor or mazé ziyán niki Ampang asé de asé, yíanor mazé goto November macor 26 tarikor din uggúa operation solai de dahá giyé, endilla goto haliya uggúa solai de dahá giyé, ziín niki officially ítara mani Malaysiar hókumotor torfóttu social media mazé íin nelai diyé, keén keén goijjé de yían. Toi zainto soddo hoilé yíano fúniba, Malaysiat asé de ítara. Toi yíani goto November macor 26 tarikor din already ekkán buzái dilam de asé, yían onora hoi faro de hotá, ziyán niki flat Pandan Mewah hoiyóre Ampang zaiyar mazé accíl de asé Ampangot, buijjó né? Yíanor mazé endilla 119 zon hañsé hañsé baade ista manúic dóijjil, beci beci añára Rohingya yó accíl. Te endilla ódode, Ampangottú goto haliyar ekkán mamala aziya mani social media mazé nelai diyé Malaysiar hókumotor torfóttu, ziyán niki Taman Dagang hoiyóre ziyán niki asé de asé, yíanor mazé uggúa ítara goto haliya operation solaiye hoódde yían zana giyé, mani goto haliya cúkkurbaror din guzori giyé de rait íbar mazé ere, cúkkurbaijja raitor mazé ere, buijjó né, rait cúkkurbaijja, tarfor din binna cúkkurbar guli bondila ariya, buijjó né. Toi zibá niki Ketua Pengarah Immigration, Malaysia decor immigration or boro zibá niki Datu Zakaria Shaban hoi zibá asé, íbar torfóttu hoódde ítara zibá niki operation solaibólla giyé de asé ratiya 10 bazi 30 minitor mazé ítara operation solaibólla buliyóre giyé, ziyán niki Taman Dagang hoiyóre asé eriya, buijjó né, Selangoror mazé. Toi ze thaimor mazé ítara operation solaibálla giyé dé asé, e thaimor mazé manúic ókkol beca beci mani ki nohó raitor 12 bazi giyé goi, buijjó né? Cúndor gorí óre kessú manúic dóro gorí gúm zar, yar baade ar kessú manúic óito fare mobail tobail sar, endilla thaimor mazé eriya. Te zai baade ítara operation solai bóle 189 badista manúicoré sek goijjé. 189 ziín niki badista manúic sek goijjé de asé, íinor mazé 93 zon óilde gair kanuni document sóra. Buijjó né, ítarar boic óibo de 4 macottú dóra dóri óre 55 bosóror dormiyanor bútore, yáni document nái de endilla 4 maccá fuaindór uddá dóijje komottát. Buijjó né? Ziín niki badista manúic dóijje de asé, ín hon hon decítte asé, ín hoddé hoilé Indonesiar asé, Bangladecor asé, Myanmaror asé, Rohingya asé, Nepal asé, Pakistan asé. Buijjó né ziya? Toi ítara bekkúnottú document nái de yíanolla bóli óre ítarare giraftar goijjé de, ar zaga yíanor mazé ítara táke duwa, ar zaga yíanor ziín niki awam pablik ókkol asé de asé, ítara bar bar hoyekbar hókumotor hañsé online ottú complain ókkol zanai de tolla bóli óre, ziyán niki onora Taman dikko de asé, Fele dikko de asé, yíanor mazé zaiyóre ítara operation solai diya. Te yar baade immigration or toroftú aró hoiyé de ki, hoddé hoilé endilla Malaysiar ze honó zagar mazé baade Selangorot óite zetún zaga ókkol mazé badista manúic ókkol gair kanuni mani adda mari táke de asé, ítara mani ki nohó hókumotor toroftú time to time mumkin aró operation ókkol solat tákibo, en hoiyóre eçé hóbor mazé likké de asé. Te yar baade ar kessú endilla mani statement or sáte diyé diyé asé, lamba gorí likké. Yar baade aró dhoilla borilla bout media mazé bout dhoilla gorí gorí likké de asé. Te onorare añí kúlasa an barit gorí buzai di diba. Te iínottú onora ibrot hásil gorí faribá. Aijjattú 2-4 din age yó añí ekkán detail or sáte hoilam de asé, ze tarattú habas fara nái, ítarattú hon zagat táka foribó de, keéngorí táka foribó de, keén gora foribó de, bar bar huá no fore, bar bar hoitó sailé mockari goijjé hone zagói. Háir, cúkuriya. Assalamu alaikum.